Kamai Kawng Ra kaw jahkrat da ai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit ni a pawng hpawm shagit, May 13 ya shani hkying 1 manit 50 aten daram hta wan nat jahten hkrum ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Shanhte a pawng hpawm shagit hpe kadai gara uhpung ni sa nat jahten ai re hpe tup hkrang n chye lu shi ai hte, shagit wan nat hkrum ai majaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni darung lahkawng hte Kawng Ra mare makau grup yin hkan shapyen kayin da ai lam ni nga ai nga nna mung ginra masha ni tsun ai. Dai pawng hpawm shagit kaw lai wa sai ten ni hta hkawm sa hkawm wa hkrunlam hkawm masha ni hpe shagyip shagyeng nna sawk jep ai lam, shanhte n sen n hten ai ni hpe rim ai lam ni galaw nga ai re. Lai wa sai shata lahkawng masum hta KIA hpyen hpung ni lawa hte kamai lapran na, Myen Hpyen Gumshem Dap ni a pawng hpawm shagit hpe sa tim gasat ai hpang kaw na Kawng Ra shagit hpe gan dawm da ai re hpe mung chye lu ai. Kamai mare kata hta shana aten pru prang hkawm ai lam hpe pat hkum da nna, masha hpawng chyawm ai lam ni n galaw na matu mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni tara jahkrat da ai lam nga ai re hpe chye lu ai.